Gadewch yn y buddio. O llythu o ddiw ac yn nefol tad, dyn ni'n dod gyda bron yn enw Iesu ac yn ei heiddiad ef. Diolch am y gwaed a'r cyfiawnder o ddiw felly agos at ni. Bendithiau ni, dyn ni'n gofyn mwyn gogonion Duw. Amen. A croeso i'n gwasanaeth. Bydd yna lluniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa yn y neuadd. Ac oedfa Sul nesaf am hanner awr wedi 3 fel yr arfer. Cwrweddi misol, nos Iau, 17 o Hydref am hanner awr wedi 7 yn y neuadd. Ac nawr, fe gymerwn i'r casgliad tra yn eisedd a canu Emynau 92, cynllunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Gadewch chi aros ar ein eistedd. Darlleniad gair Duw ac Salm 51 yw ein darlleniad prynawn yma. Salm 51. Gwyliwch gair Duw, Salm 51. Trigyrha wrthif o Dduw, yn ôl dy drigyrogrwydd, yn ôl lliaws dy dosiraethau, dileiau fy anwereddau. Golwch fi'n llwyr ddwys, oddi wrth fy anwiredd, ac lanhafu oddi wrth fy mechod. Canet yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau, yn pechod sydd yn wastad ger fy myron. Yn dy erbyn dy dy hunan, y pechais, ac y gwneithim y drwg hwn yn dy olwg. Fel ys
gyfiawnheir pan leferych, ac y byddid bir pan farnech. Wele mewn anwiredd yn llunwyd, ac mewn pechod y bechiogodd fy mam arnaf. Wele cerais wirionedd oddi mewn, a pheri mi wybod doeth uneb yn y dirgel. Glynha fi ac isob, a mi Alun Heir, golch fi, a byddaf wynach na'r era. Pari mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y llawenecho, yr esgyn a ddryllaist. Cuddiad y wyneb oddi wrth fy mechodau, a dilia fy holl anwereddau. Creo Calon Lân yno o ddiw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Na fwrw i ymaith oddi ger dyfron, ac na chymer dy ysbryd sanctaidd oddi wrthyf. Dy rodra chefn i mi orfoledd dy iachadwriaeth, ac athhail ysbryd cynnal fi. Yna y dysgaf dy ffyrdd i rai anwyr, a phechaduriaid a droi'r atat. Gwared fi oddi wrth waed, o ddiw, diw fy iachadwriaeth, am tafod a gan yn llafar am dy gyfiawnder. Argwydd a gorfa wefusau, am gennau a fynega dyfoliant. Canis i chwenechu a berth, pe angen, mi ath roddwn, poeth offrwm ni fyny, a berthau diw, ydyn ysbryd drylliedig, calon drylliog, gystadedig, edig, o ddiw, ni ddirmygu. Gwnaddau ni yn dy ewyllus garwch i Zion, adeilada furiau Jerusalem, yna y byddi fodlon i ebyll cyfiawnder, i boeth offrwm ac aberth llosg, yna yr affrymant fystych a dy allor. Amen. Bydythyr gael Dyw. Gadewch i ni weddio. O, llethiag Dduw, dyn ni'n dod eto gyda bron yn gweddi. Diolch am Iesu Grist. Diolch o Dduw am y groes, am Galfaria fryn, le fiodd ein chawdwr yn gwaredwn ni farw. Fyna yn wir gosodwyd ein pechod ni. Ac fyna yn wir y glanheir ni. Diolch o Dduw bod y glanhau mor drylwy yn wynach na'r era. Diolch am y cyfan o arglwydd. Ni sydd yn bechaduriaid, yn cael myddeiant, yn cael ein golchi, yn golchi'n lan, ac mewn glendid nefolaeth. O arglwydd felly nawr wrth i ni dod gyda bron, ni'n gofyn nawr am dy agosrwydd i ti agosau'n calonau ni, ac o arglwydd i siarad â ni, ac i siarad â ni yn y modd sydd yn berthnasol i ni, yn bersonol. Fydde ti'n siarad i bob un o ni o Dduw, fel sydd angen. I'r rhai sydd heb gwaredwr, i sôn am waredwr, i'r rhai sydd wedi darganfod Iesu Grist, i nhw wybod mwy am ffyddlondeb a cerdded yn agos i'r gwaredwr, i nhw brofi mwy a mwy o gyfoeth Iesu Grist. Felly o arglwydd ni'n gofyn am y pethau yma, pethau sydd ddim yn y byd, y pethau sydd yn Iesu Grist, y pethau sy'n dod o law Dyw, o Dduw felly. Lliw naw ein gweddiau ni. Dyn ni o arglwydd yn gofyn i ti o arglwydd i ateb ein gweddiau ni am mwy. Yn gweddio o Dduw am ein hunan, yn gweddio am ein teuluodd ni, gweddio am yr achos efengel yma, gweddio o arglwydd am ein dinas a'n gwlad hefyd. Gofyn o arglwydd i ti dosterio eto, i ti edrych arno ni mewn piti, ac o arglwydd i ddod mewn cariad a gras a trigaredd. Dyn ni yn byw ar hyn ac yn dibynnu ar hyn o Dduw. Ac ar un pryd, dyn ni'n dymuno i
gerdded yn gywir hefyd. Nid bod ni yn dibynnu ar efengil Iesu Grist a byw mewn pechod. Gwyddio Dduw byddwn ni yn ymateb ac yn dangos ein diolch ac yn dangos diolch trwy ffyddlondeb. Ond os y byddwn ni yn cwympo ac yn bechu o Dduw, ni'n diolch bod yna myddeiant mawr yn Iesu Grist. Bod yna olchi trylwyr iawn. Ac dyn ni'n cwympo nôl ar y groes ac ar y gwaed. Ond o Dduw, ro galon newydd a galon lan i ni, dyn ni yn gofyn. A ti helpu ni yn y bywyd Cristnogol. Ac o Dduw, ni'n unig i helpu ni i fod yn Gristnogion ifydd, ond ni'n bendithio ni. I ti ddod o arglwydd a uneiniad, a dod a dylanwad nefoedd ei hun, i mewn i'n oedfawon ni. Y fydd o arglwydd rhyw wahaniaeth arbennig yn ein cwrddau ni. Fydde ti o Dduw yn dod dy hunan ac yn presynoli dy hunan yn ymuno ni yn y cyfarfod hyd yn oed heddiw o arglwydd. Pam lai felly, oherwydd o Dduw wyt ti wedi addo. Wyt ti o Dduw yn dymuno i galanogi dy bobl ac i neithu â nhw. Byddwn ni o Dduw wedi cyfan yn y nefoedd a ti am byth bythoedd. Felly nawr o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti fod gyda ni nawr ac i roi rhyw docyn, rhyw arwyddocad o hynny i ni nawr hyd yn oed. Mae dde'n pechoda ni o arglwydd, helpa ni o Dduw, ni edrych iddo ti nawr trwy Iesu, a Iesu Grist yn unig. Amen. Sefwn ni gan i emyn rhif 591 o amnerth i dreulio nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad. 591, gadewch ni sefyll.
tro nawr at Salm 51, rhai o'r adnodau sydd yn y Salm. Fe welwn yn yr adnodau efengil, bod y Salm yn sôn am hanes Cristion, un o'r saint, a pechod, un o'r saint, ond dymuniad Cristion am adfer wrth edifarhau. Ond, fel y byddech chi'n dysgwyl, mae'r iaith llawn efengil hefyd. Mae'r Cristion yn pwyso ar y groes, yn pwyso ar Iesu Grist. Ac felly wrth edifarhau ac wrth ceisio bywyd glân a bywyd gwell ar ôl cwympo, mae hefyd yn cofio maddeuant ac sail maddeuant, sef Iesu Grist. Wel, y hanes sydd ôl geiriau Salm yma yw pechod Dafydd. Mae'n siŵr bod chi'n gwybod hynny. Ac trawd yma peraidd ganiedydd Israel. A gŵr yn ôl calon Duw. Fe welwn ni yn Dafydd pechod difrifol. Trwy godynnebu a Bathsheba. A llofruddio lladd Urias y Hethiad, sef gŵr Bathsheba. A wedyn, yn y hanes, mae y proffwyd Nathan yn dod â neges Duw. Mae Dafydd yn edifarhau. So felly yw cefndir y hanes y geiriau yma. A bwriad felly y prynhawn yma, bydde jyst dewis rhai adnodau sydd yn sôn ac yn disgrifio am y pechod difrifol, a hefyd y glanhau arbennig, ochr yn ochr. Ac ar y diwedd hefyd, niwn ni sôn am dymuniadau da Dafydd. Felly, 3 pennawd, pechod difrifol, glanhau arbennig, a dymuniadau da ar y diwedd. Meddiwch i fi nawr os fyddai sôn nawr am dystiolaeth personol ynglyn â'r Salm yma. Mae'n anodd i fi sôn am y Salm yma heb roi dystiolaeth personol o pwysigrwydd y Salm yn fy mywyd i. Ychydig bach ar ôl i mi gael yn achub, bachgen ifanc, ar ôl cyfnod hapus iawn o Gwyliwch dros blwyddyn. Daeth cyfnod bach wedyn o bellau a oer yn eityn bach. A nath yn hard sylwi. Ac un diwrnod yn dirybydd iawn, fe wedodd fy nhad i fi, Dewi, wyt ti wedi gwrthgilio? Nawr, dim ond hanner deall y gair gwrthgilio nes i, really. Backsliding yn Saesneg, wrth gwrs, gwrthgilio. Ond digwydd bod Beibl bach yn gyfagos a testament newydd ar salmau gan Cymdeithas y Gydoniaid. Ac edryches i yn y blaen. A fyna roedd rhestr o destunau ochr yn ochr ar ysgrythurau. Fi'n cedi y term oedd golden passages neu rhywbeth fel yna yn y Beibl. A oedd y gair gwrthgilio yna, backsliding. A dyma oedd y Salm, ac yn arbennig adnodau 10 i adnod 12. Crea Calon Lân yn of o Dduw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Na fwrw fi ymaith o ddiger dyfron, ac na chymer dy ysbryd santaidd o ddi wrthydd. Dyrodrych hefn i mi o'r foledd dy iachadwriaeth, ac ath hael ysbryd cynnal fi. Wel, oedd y geiriau'n siarad i fi mor berthnasol. Ac yn ddi-symwyth, yn wir i chi, yn ddi-symwyth, teimlais agosrwydd yr arglwydd yn twym o fy nghalon, yn lle y pellter a'r oerni ysbrydol. Ac am gyfnod hir iawn, bob tro nes i ddarllen yr adnodau hynny, o ryw wefr bob tro, o ryw dwym o calon am amser hir iawn, wrth i fi mynd nôl at y geiriau hynny. Wel ta beth,
Mae'n pwnc prynhawn yma yn mynd yn bellach na gwrthgilio, wrth i ni sôn fan hyn am hanfod yr efengil. Fel wedes i, pechod difrifol, glanhau arbennig a dymuniadau da. A beth am y pechod? Y pechod difrifol. Wel, yn sicr, mae pechod Dafydd yn ddifrifol. Ac mae'n dangos i ni natur calon dyn a gallu a nerth pechod dros calon dyn. Mae rhywbeth brawchus am yr enghraifft yma, sef nerth pechod hyd yn oed dros calon y saint. A hyd yn oed dyn arbennig fel Dafydd, sef peraidd gyniedydd Israel, a gŵr yn ôl calon Duw. Ac yn wir, un o enwau Iesu oedd Mab Dafydd. Mab Dafydd. Ac hynny gyd, fe gwympodd Dafydd. Mae'n pechod difrifol iawn. Nodwn y hanes. Mae'n siŵr ydych chi'n gyfarwydd. Mae Dafydd ar y to, nen tir brenin, yw y geiriau, ac yn gweld Bathsheba ymolchi, ac yn dymuno hi. A wedyn, yn gwybod taw gwraig Urias y hethiad oedd hi, mae'n trefnu ei gweld ac yn godynebu. A fe welwn nawr gafel pechod. Wel, yn barod ni wedi gweld gafel pechod. Ond yn wir, mae'r gafel yn tynhau hyd yn oed. Ar ôl darganfod bod Bathsheba yn disgwyl, mae Dafydd yn trefnu cael gwared o'i gŵr. Pam ddim jyst edrychau yn syth. Ond na, mae pechod wedi cymryd gafel. Ac bod Urias yn ddyn da a ffyddlon, mae'n trefnu cael gwared y gŵr yma. A peth mor oer a creulon wrth i chi sôn, wrth i chi ddarllen y hanes. Ac yn wir, mae Urias yn marw yn y frwydr yn union fel y trefnwyd. Ond cymaint oedd gafel pechod ar galon Dafydd. Does dim yn symud arno fe. Mae yna gyfnod nawr o bellter ac oerni yn para yma chydig. A wy'n siŵr iawn, does dim un salm wedi ysgrifennu yn y cyfnod yma. Cyn ac ar ôl, fel Salm 51. Ond wy'n siŵr, does dim un salm wedi ysgrifennu yn y cyfnod yma. Ond, fel mae hanes yn mynd mlaen, wrth i ni sôn, mae Duw yn anfon proffwyd o'r enw Nathan. Ac ar ôl i Nathan ddarlunio pictiwr addas i Dafydd, disgrifio pechod Dafydd, heb ei wybod, sef dyn cyfoethog yn cymryd unig oen, dyn tlawd, ac mae Dafydd yn gynddeiriog, ac wedyn yn mynnu bod rhywbeth yn digwydd, bod rhyw ddedfryd ar y dyn cyfoethog yma. A mae Nathan yn dweud y geiriau, ti yw y gŵr. Ond nawr mae Dafydd yn edrychau, yn ddisymwyth ac yn syth. Ac mae'n teimlo'n bechod, ac mae'n edrychau yn syth. A fan hyn dyn ni'n gweld teimladau Dafydd yn y salm yma. Drwchwch ar rhai o'r geiriau, a nodwch ar ail ddweud, yn dangos cyflwr calon Dafydd. Ewn ni trwy y term yma am bechod, a mae'n cofio ei bechod. Yn aml yn cofio bechod wrth gofyn am fyddeiant, neu cael ei lanhau, mae'n cofio ei bechod. Dechrau yn yr adnod cyntaf, dileia fy anwereddau. Mae'n dechrau. Trigyrha wrthyf. Yn yr ail adnod, golch fi yn llwyr ddwys, oddi wrth fy anwiredd. Ac eto, yn yr un adnod, glynha fi oddi wrth y mechod. Yn y trydydd adnod, canes yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau. Ac eto, yn yr un adnod, am pechod sydd wastad, ger fy mron. Yn y pedwerydd adnod, yn dy erbyn dy dy hunan y pechais. Ac e gwneithym y drwg hwn
yn dy olwg. Pumed adnod. Wele mewn anwiredd yn llunwyd, mynd ôl nawr, dros hanes bechadurus ei fywyd, ac mewn pechod y bechiogodd fy mam arnaf, pechod o'r cyntaf. A wedyn, yn yr 8fed adnod, bydd y llawen ycho, yr esgyn a ddrathlaist, bod wedi cael ei dorri gan geiriau nathan a geiriau diw mewn gwirionedd. Yn 9fed adnod, cuddia dy wyneb oddi wrth fy mechodau, a dileia fy holl anwereddau. Ac eto, yn adnod 14, gwared fi oddi wrth waed. O pam gwaed? Wel, achos wrias yr hethiad wrth gwrs. Achos gwaed y dyn hynny. Gwared fi oddi wrth waed. Adnod 17 hefyd. A berthau diw ydynt ysbryd drylliedig, calon ddrylliog, gystadedig o ddiw, ni ddyrmygu. Fel, ni weld fyna, mae deimlad aflonydd a angysurus wrth i fe deimlo pechod. Hefyd yn deimlo brwnt hefyd, a teimlo trwm hefyd wrth i fe deimlo pechod. A fel ni'n sôn, yr ail ddweud, mae'n sôn eto ac eto am ei bechod. Mae'n methu nghofio ei bechod, mae'n methu maddau ei hunan. Ond y peth mawr wrth gwrs oedd maddeuant Duw. A hwn oedd cyflwr meddwl Dafydd. Teimlo pechod, pechod yn pwyso, mewn ffordd yn pwyso mor drwm ono fe, iddo fe i lewegu hyd yn oed. Teimlo ei bechod, a trymder ei galon a brydnu y cyfan. Ac mor greulon hefyd, pechodau o mathau gwahanol, moesol a hefyd pechodau creulon yn ogystal. A pechod difrifol, a mae'n lun hefyd o pechodau dyn. Mae'n pechodau ni yn ddifrifol. Hyd yn oed os yw bechod bach yw e, ond mae'n bechod bach sydd yn cynrychioli pechodau mawr tu fewn y galon. Mae pechod yn mynd yn ddwfn, yn dod i'r wyneb, ond yn y galon. Os ni'n sôn am bechod, a mae Dafydd ddim yn unig yn sôn am ei bechodau y nath gyda Bathsheba a Urias, ond yn sôn am ei galon hefyd. Y pechodau sydd yn y galon. Mor ddwn a difrifol ydynt. Dyn ni wir yn bechadurus. Ac mae'n beth brawychus hyd yn oed, mor bechadurus yn ni. Dylen ni fod ofn ein calonau. A mi'n credu gyda Dafydd, fe gafodd e ofn o'i galon. Ofn o'i bechod. Yn deall beth oedd yn bosib yn ei galon. Ac yn ei weithredu hefyd. Wel, ewn ymlaen i weld y ganhau arbennig sydd mor wahanol mewn pwnc i'r pechod difrifol. A mor difrifol oedd y pechod. Mor arbennig yw y glanhau. Mae'r glanhau yn matcho y pechod allech chi weid. A dyma fe welwn ni efengil. Ac fel y wedys i ar y dechrau, taw Cristion sy'n siarad am ediferwch Cristnogol yn ei gerddediad a Duw, mae'n llawn efengil. Oherwydd mae'r cyfan wedi selio ar maddeuant Iesu Grist. Does dim byd arall heb Iesu Grist. Fel y gwelwn ni nawr. A nodwch yn arbennig un o'r adnodau, adnod 7. Mae'n arbennig hyfryd iawn. Ac lanhafu ac isop, ac mi a lanheir, golch fi, a byddaf wynach na'r era. Yn sôn am ein golchi ni yn wynach na'r era, calon lan mewn gwirionedd. Ro mi galon lan, golch fi, a golch fy nghalon. Ond cyn hynny, nodwch hefyd, y geiriau yma yw wneud â isop, glanhafu ac isop. Mae'r
isop yma i wneud ar glanhau. A planhigyn bach oedd isop, fe defnyddir isop yn oen y Pasg, yn lladd oen y Pasg. A dyna, wrth gwrs, yw awddychad y geir yma. Mae yna disw o isop yn cael ei gymeryd i dainellu gwaed oen y Pasg, a'r gapan y drws a'r ddau yslys both. Yn yr amser yna oedd plant Israel yn yr Aifft. Ac dianc yr Aifft i'r anialwch ac yn y blaen. Ond hwn, wrth gwrs, oedd y moment dyngenfedol, y moment pwysig cyn i nhw ddianc o'r Aifft i wlad yr Iddewyd ac pictiwr o Iesu Grist. Y dianc yma, plant Israel, siwr, dianc yr Aifft, ond yn lun hefyd o ddynoliaeth yn dianc marwolaeth tragwyddol ac yn derbyn bywyd a maddeuant. A mae cyfan, wrth gwrs, yn sôn am oen diw, oen y Pasg, yn marw yn ein lle, le mae'r dinistrydd yn mynd heibio le, ddim yn mynd heibio Iesu Grist, yn cwympo ar y Iesu, ar y groes Galfaria. A felly mae marw yn ein lle ni. A mae'r barn a dicter Duw, llyd Duw yn mynd heibio ni. Achos y gwaed, achos bod Iesu Grist wedi marw yn ein lle ni. Ond mae'r digofaint ar Iesu Grist. A felly, oherwydd mae'r dinistrydd yn mynd heibio ni, mae'n lun o Iesu Grist yn marw yn ein lle, ond yn cymryd i ffwrdd ein pechodau ni, ein glanhau ni o'n pechodau. A fel chi'n gweld yn y geiriau yma, sydd yn cyfeirio nôl at yr llysur yma yn yr Aifft, glanhau fi ag isop, a mi elan heir, golch fi a byddaf wynach na'r era. Felly, oherwydd y gwaed, sy'n cael ei darlunio gyda'r isop, oherwydd y gwaed, sef yr isop yn tainellu y gwaed, a'r gapan y drws a'r ddau yslys bost. Oherwydd y gwaed, mae yna lanhad. A mae'r adnod yn sôn am y glanhau yma. Mae'n mynd mlaen i sôn, glanhau fi ag isop, a mi a lanheir. Golch fi a byddaf wynach na'r era. A dyna chi eiriau mwyaf hyfryd. Os fyddwch chi'n chwilio am dewis llun o bod yn wyn, beth byddwch chi'n dewis? Wel, wrth gwrs, era, bo'n y fod era. Mae'n bwrw era. Mae'r cyfan yn wyn, mae popeth yn wyn. Yn lun hyfryd o'n Calon yn un dwi, mae popeth yn wyn. Ac yn brydferth iawn. Ac hefyd, mae yna rhyw deimlad o byrdeb hefyd. Mae'r era yn wyn ac yn lan hefyd. Ac yn hyfryd. A felly mor byr a gwyn yw yr era. Ond nodwch y geiriau yma sydd yn sôn nawr am ein calonau ni. A byddaf wynach na'r era. Wel, ydy yna bosib? Wel, ydy mai. Oherwydd dyma chi gwyn arbennig iawn. Mwy gwyn a mwy pyr na'r era hefyd yw gwaith Iesu Grist. Am fod gwaith Iesu Grist yn ein glanhau o bob pechod. Ac yn gwneud ni yn wyn ac yn wynach na'r era. Pa fath o byrdeb a pa fath o wyn yw hyn? Wel, dyma chi lendid y nefoedd na'r un ffordd. Mae yna lendid ar y ddea, yn yr era, pictiwr, ond mae yna lendid yn y nefoedd, safon y nefoedd. A mae Iesu Grist yn ein golchi ni yn bechod i y safon nefolaidd yma, yn lan fel y nefoedd. Na chi byrdeb nefolaidd. A hefyd, dyma chi lendid y gwaredwr, y gwaed, y gwaredwr. Hefyd, wrth gwrs, mae'n gwisgo ni mewn cyfiawnder, mae hwnna'n rhan o'r pictiwr hefyd, a presferthwch y nefoedd, ond penyn traed.
mor lan, mor ddisglair i ni yn Iesu Grist. A mor arddocaol yw geiriau yr ysgythyr yn sôn am ein glanhau ni. A byddwch yn wynach na'r era. Yn wynach na'r era. Nid jes bod ni'n cael ein glanhau, mae pechod wedi mynd i'r fath raddau. Dyn ni'n wynach na'r era. Gyda glendid y nefoedd. A hefyd, adnod 10. Creu Calon Lân yno. Nawr, bod y geiriau yma yn dymuniad y Cristion, mae'n hefyd yn atgoffa ni o waith Cris. Mae'n anodd anghofio i mynd heibio gwaith Iesu Grist yn bywyd a sancteiddhad y Cristion. Wrth ni'n cael ein sancteiddio a dymuno pethau da, dyn ni'n cofio y glanhau mawr. Fel mae'r Emyn yn dweud, Calon Lân yn llawn daioni. Tecach yw na'r leli dlos. Dim ond Calon Lân allgani. Canu dydd a'r chanu nos. Mae rhai pobl yn dweud am y Emyn Gymraeg yna, yn wahanol iawn i gymaint o emynau Cymraeg, a falle oherwydd safon emynau Cymraeg, does dim efengyl llir yn yr emyn hynny. Ond falle achos safon uchel emynau Cymraeg maen nhw'n gweud hynny. Beth arall allai fod yn y pen draw? Calon Lân yn llawn daioni. Tecach yw na'r leli dlos. Dim ond Calon Lân allgani. Canu dydd a chanu nos. Dyna chi galon sydd wedi cael ei glanhau yn waed Iesu Grist. A gwelwch nawr y glanhau arbennig yma. Wrth ni'n feddwl am hyn ar y Calon Lân a adnod 10, creu Calon Lân yn of. Y glanhau pechodau Dafydd i ddechrau gyda. A beth yn union? Glanhau godineb. A glanhau llofruddiaeth a lladd. Dyma chi lanhau. Dyma chi'n frydnu. Dyma chi bechod ddifrifol iawn. Ond mae'r cyfan yn cael ei lanhau. A glanhau arbennig. A hefyd, glanhau arbennig, hyd yn oed i lanhau y pechadur pennaf. Does dim pechod yn halon dyn a bywyd dyn. Ni fethyr ei lanhau. A hefyd, pechod chi. A falle bod chi ymwybodol o'ch calon eich hunan, eich pechod chi. Mae angen fod yn bersonol. Oherwydd, wrth ni sôn am bechod un arall, mae'n gallu fod yn bell iawn ohono ni. Ac falle hyd yn oed cydnabod mae'r pechod y dyn yna'n waith am bechod i. Ond, mewn gwirionedd, mae yna fwy o bwysau wrth i'r ysbryd glân i ymweld â chi. A byddwch chi'n gweld, na, fi yw'r pechadur pennaf. A fi yw'r un sydd gyda pechodau fel Dafydd. Wy'n dod nawr i nabod yn halon ni. A mae angen y gwaed â fi. Angen y glanhau yma. Glanhau arbennig yma. Dyma chi lanhau gyfeillion. Dyma chi lanhau. Lanhau pur a pwerus. Gwaed Iesu Grist. A mae'n esiampl arbennig Salm 51. Pechod difrifol. Pechod godinebu. Pechod lladd llofruddiaeth. A'r creulondeb, a'r brydni yn y cyfan. A pechod dros amser hefyd. A mae'r cyfan yn cael ei lanhau yn wynach na'r era. Dyna chi maddeuant Duw. Dyna chi efengyl Iesu Grist. Dyna chi lanhau y gwaed. A mae'n galondyd i ni y panhawn yma bod Iesu Grist yn cynhau pechaduriaid. A hwn yw yn efengyl ni. Ni'n mlaen nawr i sôn am dymuniadau da. Mae hwnna'n bwysig hefyd. Ond pwy all anghofio yr seiliau yma, sef bod ni wedi cael ein adeiladu ar dioddefiadau Iesu Grist a gwaed Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny achos pechaduriad ydyn ni.
A falle'n wir yn y dyfodol, falle newch chi gwympo mewn rhyw ffordd. A wedyn, newch chi'n cofio gwaed eto. Mae'n salm da i Gristnogion sydd yn gwympo. Ond mae'n salm da i'r holl fyd a bob echadur. Mae Iesu Grist yn glinhau pechaduriaid. Wel, beth am y dymuniadau da? Ewn ni ddim mor bell o'r efengil a hwn chwaith. Ond mae eto bach yn wahanol. Cyn i ni gau y llyfr y prynawn yma, gwelwch dymuniadau da Dafydd. Ac mae'r dymuniadau da yma sydd yn y salm yn dangos ac yn cadarnhau y glanhau mawr bod Dafydd yn Grisio, yn saint. Wrth ni weld y dymuniadau yma, dyn ni'n siŵr bod dyma chi Grision. Wrth i ni weld y ffordd i Dafydd ymateb. Mor ddwfn a drwg oedd y pechod, mae ymateb Dafydd yn dangos hynny. Mae e'n Grision. Wrth ni weld y dymuniadau da. Nawr, mae'r dymuniadau da yma yn dangos y glanhau mawr. A wrth ni sôn am y glanhau mawr, a cymharu nhw ar y glanhau bach, all chi weid. Nid mor bach yw y glanhau bach. Nawr, wrth y glanhau bach, wy'n sôn am y dymuniadau da yma o Dafydd i fod yn Grision ffyddlon ac i fod yn bir yn ei fywyd o hyn ymlaen. Y glanhau bach yw hwnna, ond mae'n cadarnhau glanhau mawr Iesu Grist. Ond, nid bach mewn gwirionedd yw bywyd glan y Grision, ond bach i gymharu a glanhau mawr Iesu Grist. Hynny, mae'r glanhau bach yn werthfawr iawn ac yn ategu yn dangos y glanhau mawr. Ond drwchwch nawr ar adnodau 10 i 12 a gweld fan hyn rhai o dymuniadau da Dafydd, enghreiffau o ddymuniadau da. Nodwch felly y geiriau eto, crea galon lan yn o ddiw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Na fwrw fi ymaith oddi ger dyfron, ac na chymer dy ysbryd sanctaidd oddi wrthyf. Dyro drachefn i mi o'r foledd dy iachadwriaeth, ac add hael ysbryd cynnal fi. Wel, iaith Grision yw hwnna. Ni wedi dangos ar y fengil, o nawd ni'n gweld sanctaidd. A mae'n gofyn am galon lan. Mae'n gofyn am galon le does dim godynebu. Ac does dim lladd. Galon lan. Wel, mae'r cyfan weddol basic allwch chi weid. Ac eto, dyna lefel yn aml iawn ydyn ni. A mae angen calonau glan sydd ddim yn godynebu a sydd ddim yn lladd. Wrth gwrs, mae'n bosib i odynebu yn y galon. Nid mewn gweithred. Mae'n bosib i ladd yn y galon, a nid mewn gweithred. A difrifol yw y pechodau hynny. O, mae Dafydd yn gofyn am galon sydd yn bir, yn ffyddlon, a dim godynebu. Nid jes y gweithred, a jes edrych yn modd anweddus. Na, mae'n gofyn llygadau pyr a calon pyr. Hefyd mae'n gofyn am galon caredig a galon sydd yn llawn meddiant a trigaredd i ddynion. Ddim yn greulon fel gyda wreas. Calon wedi sancteiddio gan yr ysbryd glân. Term da am y Holy Spirit. Ysbryd glân. Ysbryd glân. Y lân ysbryd. Na chi byd wahanol. Mae'r ysbryd yn lân. Mae'r ysbryd yn dod a glendid i'n calonau ni. Mae Iesu Grist yn ein gochi ni. Ond mae'r ysbryd glân hefyd yn parhau y gwaith ac yn dod a glendid i'n calonau ni, i'n gwefusau ni, a'n llygadau ni, a'n gweithred hefyd. A nodwch hefyd y geiriau ac na chymer dy ysbryd sanctaidd oddi wrthyf.
Chi'n gweld mor oer a pell oedd calon Dafydd cyn y salm yma. A dyw Dafydd ddim am y profiad yna eto. Mae'n cofio yr oer ni y pellter. Chi'n cofio cyfnodau felly. Falle ydych chi hyd yn oed mewn cyfnod felly. Mae'n beth brawchus y oer. Mae galon mor galed, mor oer. A mae'n gofyn na chymryd ysbryd sanctaidd oddi wrthyf. Mae'n gwybod taw trychineb byddai hynny os yn colli yr ysbryd glân. Le fyddai? Mae angen yr ysbryd glân i ddwysbigo fi ac i lanhau fi ac i helpu fi. Mae wedi adnabod ei wendid nawr. Mae angen yr ysbryd glân arno fe. A mae'n gweddio am yr ysbryd glân. A hefyd, mae'n gofyn i'r ysbryd i fendithio llawenydd. Dyro drachem i mi orfoledd dy iachadwriaeth. Ac ath hael ysbryd cynnal fi yn sôn am orfoledd iachadwriaeth. The joy of salvation. Ac yn wir, hwn yn union eto allai mynd nôl i hanes personol fi, oedd ym mhrofiad i yn yr adnodau yma. Fel wedys i, pan ddes i'r arglwydd yn fachgen ifanc, fe brofes i orfoledd iachadwriaeth. Mi jyst yn cofio canu am 6 mis o leia. Halon ni'n llawn can. Mynd i cwrdd capel, cerdded lawr o y Mants yn Alysbank Road, lawr i bod ysbyty, lawr dros y bont, yn canu am yr efengil, llawn orfoledd. Ond fe wedys i, daeth cyfnod bach o wrthgilio, ond pen ddes i'r adnodau yma gyda Dafydd, daeth yn ôl orfoledd iachadwriaeth yn ddisymwydd. Beth mor real? Y gorfoledd cyntaf yna, wedyn colli fe, mynd yn bell. Ond wedyn, trwy air diw, y gorfoledd yn dod. Hyd yn oed darllen y geiriau, yr ysbryd yn dod, a llawenydd yn ôl eto, gorfoledd. Mae Dafydd yn gweddio, wedi colli ei lawenydd, eisiau i lawenhau eto, i sgwennu salmau, i roi gogoniant i Dduw. Wel, gweddiad yn wir i chi brofi yr orfoledd cyntaf, a wedyn sawl un wedyn. Ond yr orfoledd cyntaf, am y tro cyntaf. Yn wir, mae angen i chi deimlo y pechod, a wedyn teimlo y gwaed. Hwna yw iachadwriaeth. Na'n i gofio hynny. Mae'r pechod ni yn llawn trais. A mae angen marw Iesu Grist yn ei lle ni. Di gofod Duw. A wedyn, dyn ni'n teimlo gwaed. Ond wedyn, a glanhau. A mor wahanol yw teimlo pechod a teimlo glendid. A dyna beth sydd yn digwydd. Mor hyfryd yw teimlo glendid yn ein calonenni. Bod ni wedi cael ein golchi yn y gwaith, a hefyd yn cerdded gyda Duw. Glendid. Mor hyfryd yw Cristnogaeth. Mor hyfryd yw efengil. Mae'n byd brwnt. Just meddylwch am peth. Mae'n byd brwnt. Mae yna olchi pechod. Mae'n byd brwnt. Mae yna sancteiddhad a cerdded yn lan, a llyged glân, a calon glân. Trwy ras Duw a help Duw. Ac i deimlo y glanhau yma sydd yn wynach yn yr eira. Dyna pa mae mor arbennig. Oherwydd yn y byd, dyn ni'n cael profiad o nefoedd. Mae'r glanhau o safon nefoedd, ond hefyd mae'r presenoldeb pur, yr ysbryd glân o Iesu Grist yn ein calonau ni yn nefoedd yn wir, yn nefoedd. Ond gair bach hefyd i'r Cristion cyn i ni orffen y prynawn yma. A falle y Cristion gwrthgiliedig. Ni'n aml yn gwrthgilio, nid jyst mewn cyfnodau falle mwy cofiadwy, ond mae weld bydau ni yn gwrthgilio bob wythnos a hyd yn oed i raddau bob dydd hyd yn oed weithiau. Dyn ni agosau ni pellhau mor hawdd. Ond dyma chi salm i chi.
Salm sydd yn llawn adfer a llawn gras. A rhaid i gofio hynny hefyd. Mae maddeuant i bechadr, ond mae maddeuant hefyd y Cristion. A dyn ni'n byw yn pwyso ar faddeuant. Ac wrth gwrs, mae'r salm yn berffaith mewn ffordd. Llawn maddeuant i'r bechadr, llawn maddeuant i'r Cristion, ond hefyd llawn sancteiddhad a dymuniadau da. A hwnna yw y ffordd, wrth gwrs, i fyw. Yn dibynnu ar Iesu Grist ac yn cerdded â Iesu Grist. Wel, yn wir, i'r person sydd ddim yn Gristion ac i'r saint hefyd, dewch yn brydlon at Iesu Grist. Dewch yn brydlon, dewch yn syth. Iesu Grist, dewch ato fe, dewch at yr ysbryd glân, agosewch ato fe, oherwydd yn Iesu Grist, ac yn yr arglwydd Dduw, ac yn yr ysbryd glân, mae y pethau da yma. Tu allan, beth sy'n digwydd, godinebu, lladd, llofruddiaeth. Ond yn Iesu Grist, wel, nid jyst maddeuant mawr, wynach na'r era, ond hefyd profi Duw glân ac ysbryd glân. Mor wahanol. Yn wir. Mor wahanol a uffen a nefoedd. Nefoedd yn y galon. Nefoedd yn ein cerddediad ni. Nefoedd yn y byd yma. Diolch am Salm 51, ie. A salmydd fel hynny a rhannu o sgrythyr fel hynny. Bydde sawl Cristion yn torri galon yn meddwl bod wedi colli a chydwriaeth. Ond yn Dafydd, mae enghraifft o dyn nath gwympo, ond oedd yn dal yn Gristion, mae'n edifarhau. Mae Duw yn maddau fe, ac mae yn adfer ac yn canlyn Iesu Grist, ac yn llawn o'r arglwydd. Felly, cadwch yn agos at Iesu Grist mewn bywyd. Mae'r byd yn beryglus. Mae'ch calon chi'n beryglus. Mae angen Iesu Grist yno chi bob awr. Bydde Duw yn cadw ni yno fe. Amen. Gadewch ni weddio. O Dduw, holl alluog, a hefyd y chawdwr, dod o Dduw gyda ron nawr ac yn diolch bod yr efengyl mor addas i bechaduriaid, mor addas i'r byd yma, a mor addas i'n calonau ni hefyd. O Dduw felly, dyn ni'n diolch am fyddeuant, diolch am lanhau, yn diolch hefyd am ysbryd glân a calon newydd a calon lan. O Dduw, bendithio ni gyda y perdeb yma. Yn wir, perdeb y lanhau, bod tro angen am hynny, ond hefyd perdeb y cerddediad, presenoldeb agos. O, bydded ni llawn o berdeb y nefoedd. Yn enw Iesu Grist yn gofyn y cyfan. Amen. Fe ddewch chi gan i emyn rhif 170, agorodd ddrws i'r ceithion. 170, gadewch ni sefyll.
Eithir y hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp. A'ch gosod gerbron ei goniant ef yn ddifeis mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth yw uniach awdwr ni, y bydd y gogoniant y mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragowydd. Amen.